Nzama ya mangavana nĩyatelemya kũũngamya ũthũkũmi nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti nthĩnĩ wa mĩthenya 30 yũkĩte, ethĩwa silikalĩ nene yĩinenga silikalĩ sya mĩtiũũko silingi 63.6 mbilioni ila itaĩte sya mwei wa 10 na ũũ tũĩ wa 11. Mangavana meweta ngusanĩsyo ila siendee mbungenĩ ya katĩkatĩ wa maseneta na ayumbe ĩũlũ wa ũaany'a wa ilovia sya mangavana ũi na ũtethyo na ayumbe nĩmaĩle ũleelya mũũngamo woo na mayĩtĩkĩla mbilioni 400 ila syanengetwe mangavana mbanjetinĩ ya mwaka ũũ inyaĩĩkw'e ite mbole kĩndũ. Benjamin Mwaka ena maũvoo mbeange. Silikalĩ sya kaunti yu nĩsyatelemya kũũngamya ũthũkũmi silikalĩnĩ sya mĩtiũũko nthĩnĩ wa mwei ũmwe ũkĩte, ethĩwa silikalĩ nene ĩyũmbanĩtye kũnengana kwa mangavana vakuvĩ silingi bilioni 64 ila kaunti itaĩte mũvĩa wa kĩnandũ sya mwei ũũ na mwei mũvĩtu wa 10. The National Treasury, even on the basis of these arrangements, is yet to disburse 63.6 billion for October and November 2024 allocations. Kwĩanana na mangavana, nĩ kana maũthũkũmi ma vata oyu nĩ makwamu, na ona mĩvango ya vata ya silikalĩ ya kĩũthũkũmi na maendeeo, ta ũimbya wa ũiiti wa SHA na SHIF, nĩũendee kwonza kũthũkũmĩthw'a kwa w'o kwa kũkosa ilovia. All the time it is blamed on counties. We have not paid, we have not paid KEMSA, we are not having drugs in the facilities, while in actual sense it is the effort of all those other agencies to frustrate counties that has contributed to this. To date, the number of facilities that are operationalized by SHA is only 7,800, which is hardly 10%. So what about the other facilities that are ready for SHA and SHA has not rolled out? When patients go to those facilities, definitely they will not be able to access that because it is not available. For the SHA registration to succeed, first of all, we need to pay the CHPs. How do we pay when there's no money? We also need to pay the people who are in charge of our facilities. Some counties here are yet to pay salaries for the last 3 months as a result of the delay in disbursement. In many of these counties, we need to get to where the masses are to have them registered. We have governors here who manage counties that are over 50,000 square kilometers. So the question of logistics, the question of fuel, all these things come into play. Magavana nĩmaweta kũendeea kũkwama kwa ilovia ii kwĩonzya ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũũko, vala malũmĩlĩĩlya silikalĩ nene yaĩle ũkinangĩa nthĩ ũthũkũmi wa silikalĩ ii sya kaunti. Counties now don't know what to commit, what not to commit. They don't know whether to do supplementary budgets or not. And we're saying, is it fair that life moves on for national government because they went ahead and did a supplementary appropriation based on a DORA that has not been amended yet, right? We cannot do the same unless we have a CARA that has been assented to. Yu magavana mendaa ayumbe maeke kũkitana na maseneta na mayĩtĩkĩla ilovia silingi bilioni 400 ila syavathĩĩtwe mbajetinĩ ya mwaka ũũ syambĩĩe kũnyaĩĩkĩwa silikalĩ sya kaunti. Kĩlingisi kĩla wa kũvikĩa oyu kĩemeete nzamanĩ ya vamwe ya wĩw'ano ya maseneta na ayumbe. We are well into the 30 day available under the law for this exercise to be completed. And within that 30 days, mediation ought to be completed. Else we will be in a serious crisis because we will have a DORA that's not supported by a CARA. O na ũu wĩ o vo, kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, mũvĩa wa kĩnandũ wĩweta nĩwalekya silingi bilioni 38 kwa silikalĩ sya kaunti. Tulikuwa na mkutano na waziri wa fedha wiki jana, na aliweza kueleza ya kwamba pesa ya mwezi wa Julai, pesa ya mwezi wa August, pesa ya mwezi wa Septemba imeweza kutumwa kwa counties. Ile pesa ambazo bado haijatumwa, na Oktoba pia imetumwa. Ile pesa ambayo haijatumwa kwa county ni Novemba. Kwa hivyo vile counties wanafaa kufanya wakishapata hizi pesa kutoka kwa national government ni kuprioritize zile services ambazo kabisa zinahusu mwananchi wa kawaida. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.